Пычанка нылпи садын Выль арлы сӥзем ужрадлы дасясько. Дэри ёросын шулдыръяськонъёс 22-тӥ толсурысен кутско. Хорошие подарки, будет праздник яркий. Нош яркыт праздникез нылпи садэ ветлӥсьёслэн анай-атайёсын валче ортчытэмзы потэ. Кылем арын пандемиен сэрен сыӵе луонлык ӧй вал. Пиналъёслы туж потэ соослэн тани кыӵе ке но праздник лэсьтӥськом ке, анайёсты но атайёсты ӧтьыны шуыса. Соку соос шумпото, мынам анае лыктӥз, атае лыктӥз шуыса. Ну, малпасько, та висёнмы ӝоген ортчоз шуыса. Нош ик ортчытъялом таӵе ужрадъёсты ӵошен. Некоторые, я знаю, в этом году заведующие тоже хотят придерживаться этой ситуации, когда у нас на утреннике, особенно когда это ребята младшие, присутствует родитель от родительского комитета, который ведёт съёмку полностью от и до праздника, а потом в родительской группе это размещает. Туэ но Пычанка нылпи садын сыӵе ик амалъя ужалозы, но лыктӥсь адямилэн одно ик ПЦР-тестэз яке QR-кодэз луыны кулэ. Уго юртсы пичи, татчы 50 пала покчиос ветло. Азбаразы улэп кыз но пуктозы, сое валче чеберъялозы. Кызьы праздниктэк ортчытод? Тол Бабай но вуоз, Тол ныл но лыктоз. Асьмеос ик дӥсяськиськомы, анай-атайёс но юрттӥсько, кионъёс но луком, быгаос но луком. Одӥг ар асьмеос дӥсяськимы но вунэтӥмы пелюгэмес утялтыны. И сэре ортчиськом но, шуо: «Альбина Семёновна, тӥ лэся вал?» И мон шуисько: «Ӧй вал дыр, наверно. Ми пе тодмамы, пелюгед пе вал». Нош Ижкарысь «Академика» нылпи садын анай-атайёсты Выль ар шулдыръяськонэ пырыны лэзё. Одӥг семьялэсь одӥг анай яке атай луыны кулэ. Анайёс-атайёслэсь ми курком ПЦР-тест, курком прививка весь ваньзызлы, чтоб милям нылпиос но, анай-атайёс но весь ваньзы вал здоровыми. И обязательно маска медицинская. ПЦР-тест, прививка лэсьтэм яке ковидэн висем сярысь справкаос — таӵе куронъёсъя гинэ та нылпи садэ пырыны лэземын. Нош кыӵе куронъёсъя ортчозы Выль ар шулдыръяськонъёссы мукет учреждениосын, котькуд нылпи сад но школа ачиз чакла. Вероника Ваулина, Светлана Буланова, Василий Хохряков, «Иворъёс».